Okugabe kitereshe cyane hire y'umwaka ogu ogw'2025 Kigarama People's Sacco kwa bahambuga nkuru za sakweji umurakanyeganye Masheru Kashema aho abahanguzi bahebwe byonje bya baverment 17 embuzi 95 enkoko igana 20 za soda emiceri emigata hamwe n'ebindi okugenda kugashura umunohireji Korugendo Silvia Chiko Kigarama People's Sacco yatugita being a cooperative and you know the principle kamwe niko muganda twera twegisire hamwe abantu bizi twatompul icyo mukurebera twabasa kubagaruza ni piga members abanda batakize mwenyitire ombintu kebi excellency n'ikirunzi emyeze 3 amagoba gakuzire mwarebe mbuzi no bwire bwa Christmas bamembaba babikize sakwe gisente ziri kwiko buhumbi 2024 ezi sakwe kuzirimo amagoba go bukikuro buri kurenga 200 nuko kugorera bamembaba ye kitereke emotoke zisira yasuka hetero mbwenye nshemirirwe munonga abwa inkurakurana ya bamemba kureba mu meza 3 kongera ha savings ezibebi nezi additional billion 3 kuzongera aho tuzibike tuzabikira meza 3 then tubagurire ibyo birabo twabaha barye Christmas okugabe kitereke kwakorwa David Byamukama owajwekera Bob Barije or commissioner w'ibigombe by'abeteri no mu Uganda niyo warebe papara naye besede zashobera nangwa ranje zazirezi zazaho mutazigenderira hangu niyo mberaye zazero zarenga barazazero two muri mushanju monana nendijo fike erukuzubandiza ise 8 figure is incredible abantu babikiremo bamemba bahangure kiterekeki basima sako yababo kubagaruza kandi bashaba nabandi ko gitari Kigarama People's Sacco nabo bakabagana haberunji nkebi nizima Kigarama People's Sacco abo kwamwene tukoriro mu murungi munonga kandi nambwene yizoberi na hangurente kandi ente ndayiza kugitwara base kugirisa yese base kumpereza mate Nintwaro mugishago kusima Kigarama Sacco executive n'abamemba batahi banje twirentizo mu kiterekeki oguno mwaka gwa kashatu kukizamu kusima kachiko akatebeka se kiterekeki bwo batebeka senzo kuzamu savinga Jemima Bahanda chairman w'entebe ya katana bwa district ya Shema na wahangure ento mu kiterekeki yasima ba Kigarama People's Sacco ahabwo buhereza bwabo burungi kandi yasima n'abamemba abo kubikana Sacco yabo nonga ninyenda kusima abantu abaryo mu bank customers mwebare munonga emigabo yanyu okwehora kwanyu okugarura okubika kwanyu niko kwikize egiki ejibanka aha mutini kandi nanishaba ababa n'abantu takayizira mu Kigarama People's Sacco abo kwati yona yajwangire nkore twigwire branches zone nkore even twigwire na branch Kampala a Bombo Road na abana bito bar Kampala na bamemba bar Kampala nani mbashaba hati no Sacco zoheza kwa Kigarama People's Sacco waka Bombo Road niya watoto church Kampala no shanga u Kigarama People's Bank obwa hati Kigarama People's Sacco eina mataji 10 omwihanga ryona otiremenere bahereze kwigura mu Kampala kandi obwiga bwabo hatubwemerira abuhumbe buri kurenga 18 ahabwa TV West and Aidan Bataringaya.